Igoro y'obong'ainereria. Bwango bochaberi nkomanya ara ekero areta. Obwanchani. I love you. Inki antivirus gwanchete abanto tone korwana iga bosa? Korigereria igo. Bono oyo ganje. Maisa ayio. Eh? Naki ebituma biane ng'a niki? Konyomba nokuya. Chisegi. Ngai ngai ebituma biane bire. Ngai ebituma biane bire antivirus. Nakobe. Ngorankure. Naro Yeso akominyoki ching'ondi. Ngai ebituma biane bire omanyete tari tari ng'a nere Ngai ebituma biane. Namang'ana y'enywomo. Nkobekera amache ebafu totagete goisibia. Yaya ngocha omanyete amanche aria akoba amakendu obwenerete kwabekera Amache bosa. amache nkobeka sana chiamambi gaki se antivirus obwenerete goisibia sana na okonyora amache abwatete riberera. Antivirus tari korara nyomba. Sasokia enywomo yane ere buna osika ache ne enywomo yane. Inki antivirus igoro are gokwatorera sasoki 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 naraire mono. Are korota. Sasoki nigamererete amate antivirus. Sasoki nomuya. Sasoki nomong'ina omuya pi! Omonto oramokune ekiara igo ribono nokunire inche. Igo sasoki nere ogocha Ah! No! Inche tindagoteba amang'ana a Sasoki. Bochaberi nigo are negetiiro ki'ogotenenia enka y'omosacha oye omorebi. Ero ng'e ntete gotu neye, eye enga amatumbo ntete gotuguta, ntete ng'ende nyesambe. Intare getiria. Kera rituko ria Jumanne, chinsa ibere chia botuko, naboigo moiroro, rituko ria Jumapili, chinsa kianda chia mogaso. Sasoki otari gwancha oisike, oisike, oisike. Inche baba mbwate kwansa omo MC. Toma tokora mistake ondetere endagera y'amatanga. Onye bantebeti gochia kong'a bare chisuti chi'amarembe, chimbeke Krismasi, mbeke etaai eng'ente aye. Na tingotebeti nkwenda ande tarache chire okoburerwa. Ning'oro mokora buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro motindu buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro mochancha buna Antivirus Papa Antivirus Ebinto agokora aye tokwegena ah, tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena ah, tokwegena Ebituka kabwate togweketa Togweketa ebisanga gokora togwetiema Tiga gwetiema Tiga gwetiema. Ke ke ke. Aye kwachi. Ng'aki tata toikaranse iga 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 ebinto. Aye. Kerese ne chingoko gete konya koriga iga, Eh. chire sukuma. Naki omwaka omonyoku. Echiagorire. Aya. Eh. Nachitenenete iga iga egeticha amako ne esukuma eye na ensa iga. Ehe. Ndete January buna yaika yabeire iga. Yaani ogitenenete chirisie. Obegete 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 ebichuchu biane biakire. obegete bakeneti egere ng'a chingoko nchirie gochiumbu gose esukuma terie gochiumbu. Aye gwachakire gosori. Naki omwaka omoyia naki? Ah, omwaka omuya mbuya ore. Mbuyande. By the way, Eh. nomanyete ki kegenderete ekero nyowe Roma? Tinamanya ntebi. Sasoki. Naki bono baba? Inki tokobuna naye? Inche Sasoki nkagete intwe nabasani. Bwabutokire. Sasoki enywomo yane ere buna osika aje ne enywomo yane. Inki antivirus igoro are gokwatorera Sasoki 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 naraire mono. Are korota. Are korota. Sasoki tiga ngotebi iga. Are korota. Tiga ngote iga are gokorota. Inki are gokorotera? Omosacha nakorote bosa. Inche bono. Omosacha nakorote bosa Sasoki. Eh. Sasoki otari gwancha oisike oisike oisike. Ikaransa nare agotebi. Mbora, naigwe eriogi bono mambia korwa mwa antivirus igoro aria. Inki geke kegendererete abasacha gokora tore ebinto ebi? Mwa antivirus? Eh. Rogoro iga iga? Gochaberia oroche akonya komoomani banya koomana na antivirus inki kegendererete? Nachi gotetegerera buya, Eh. but timanyeti kiagendererete. Lakini egento naigwe agoteba, Eh. gose agosaa gose akoroka gose ninki, inki ekebe. Aiya, antivirus akoroka? Eh. Yaani antivirus tari bobe gaki, onyure amaru, onyure amaru. Antivirus ngonywere amaru? Karatiga, naende antivirus omanyete naria endagera aroke nonya na enyama ase ase tekoria. Aye bono ng'omosaria ore rieta. Eh. Tekori kuna ng'aki? Yaya tinkomanya gose ng'aki ekare. Ah, ah, amang'ana y'estiri naigwe yarenge, Ehe. omongwana oria antivirus nomorwaire. Naende teigwe bakoreta na bochaberi, tihasaria omokungu oria Lakini rieta. tiga nara tinara nkotebia iga rende abasacha twate nagotebia. Nyesike buna nyesigete. Ehe, toisigeti, toisigeti, sika chinyomo chiabande, inki okong'ainera nomosani one kumbe naye, kumbe naye korega na antivirus. Sasoki, sasoki omanyete neri ng'anchete gokira, ting'anchete koigora mo, ting'anchete gotangasera abanto nki giaitete omosacha oo, nki giaitete omo, nki giaitete omosacha oo, otete ke, keri giaitete omosacha oo naki otete geite antivirus. Eh, nimanyete, nimanyete negesire kwamwagete, nimanyete, nimanyete, ote, otete goita antivirus, to, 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 toba ababoraka bonsi. Ng'ai kwarenge na antivirus? Gose mwao kwamobegete nyomba. Omonto omotaka? Omonto omotaka nki nki ogwanchera omosacha nere omotaka? Gose nomoa omwete Sasa okigwa nki gwaete antivirus? Yaani are koroka akaroka akaroka akaroka. Tekumbwata, tekumbwata abwo nigwete bobe sana. Nigwete bobe sana, ndi tokonyora kumbwata abwo. Igo tingokwania. Bwakire? Tochana gwancha nkwesa bosio obosio. Bono tokoiraneria buya gikobori. Igo tingobori kende. Eye mambi mono bochaberi. Abanto b'Esusu embuya ende tokobori naki inki ekebi naye. Ase eng'encho kwarokire igo korwa botuko. Eh, amandasi kwa ne kwariete amandasi moisonde. Ase eng'encho nonye moisonde buna nkogosakwa enyama, kwariete ebitore bibere bia enyama. Inki ekebe naye? Ng'ai kwarenge? Mbwate stress omaete bochaberi. Stress yaki? Omaete bochaberi mbwate stress chinyinge sana. Chiaki? Gesa ritwachete ekrismasi riria kwaroche nkwaroche nariete kende gionsi? Gose ningora ngokobori naki chinya ebitore bibere bia enyama, mbirobio bikogera ochake koroka iga? Naakirwe ege na abanto bang'akire egete. Egete, banto ki bagoaka egete antivirus? Abanto bandogire aye. Abatagete nkwe baire oboremo obwo ense mbwate emaa, endamwamu yarire abanto ekenyoro oganda. Gento nke buna ndamwamu iga, gento nke buna ndamwamu. Ngocha nagotebi, ngokoa advice engiya buna mokao, kwandora inche ne richara. Antivirus nkagotebia naki takoragera emechie y'abande banto, banto mbatagereti maya. Nkoigwa okare. Omanyete tiabono ngotebia iga. Nkoigwa okare. Echang'aa nachiete gosiba iga aria okona bambekerete egento ime because eng'encho yoka na nimeendesha naendirie okogendia narokire bobe ritoke nagotebetie ombekere omosori okamanya kombekera amanche ebibe nkima. Gose nagwantebetie nkoroserie omosori obeke ka epiripiri yao ekorusia gose ne chiang'obe eh, okaroka ritoke riane rionsi pi, enyama rionsi pi, ogantebia ng'a oo bono onsambere, nkagosambera mpaka enyama, nkabe nkagora amakara ne ejiko yane nkabeka nkagosambera endagera buya, okaroka rionsi. Naigwachiete okaragera Egento ogokora, egento ogokora, bono iga bono kobote tokoguntumia Aya. omotwe iga, tiga ng'ende ekeng'umbu keria, ng'ende nore omonyagitari iga aria. Karatiga papa. Eh, kuna ekero natete goteba, takogenda ekeng'umbu ng'a omonyagitari aya, gaki tiga nkoira general, twara nyagitari. Nyagitari inche? Eh. Inche nomorwaire inde? Banto bera saa kwarokire goko gokogenda gochia aye, nararire. Nari nkogenda kogwa emete ya ekienyeji, tari nyagitari iga aria. Gose stress konya yang yang'aka, omanyete naombeti rende naki kura ujeuri wako lakini stress yang'aka bwaki. Papa. Ah, no, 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 mang'ana bangwetana tore naye bono, ere mambi mono. Inki togwetanera? Inki togwetanera? Mang'ana nyagitari inche tindi kogenda. Gose kende nyagitari opimwe gose typhoid obwate. Barambima rende banyore na amarwaire amange ase Ah, babo, aye tokwenda barusie amanyinga bapime barore gose typhoid obwate takoboa inki okoboera bono. Okay, nibanyora amarwaire ande, gose inche mokao gose inche naye tomanye reka tomanye. Onde tagochi komanya ki. Aye, bono mambi mono aye, mang'ana nyagitari tiri gochia. Antivirus ndangokoromera. Okay, orasoka gochia abwo ng'ane ng'ai ng'ai gochia. Nangware bwa omong'ina oria. Sasoki. Tari sasoki. Eh. Omong'ina oria okogoboyania antwere emete iga aria ntakurinda yane yambwatire bobe. Emete yake agogotwera. Kwamanyire esida yao nere? Gose mbuya tone nyagitari opimwe omanye esida nere omanye. Omanyete engencho naro onde ocha ati naki abanto bantu bantu. Banduteire ebitenyango bori motwe one tori ko function buya igo. Ah, ebitenyo- Eng'encho nkoroka, eng'encho nkokora, tindochi ase mbuya ande, tiga ng'ende ase omong'ina oria naende nantebe tiga. Obabwate omonto gete omorwaire aria akagenda agakonywa. Agakonywa, okay, nachigete nyagitari agapimwa bakamanya naki eh, mborwaire ki mborwaire gete abwate akamanya gotura emete. Bono aye tokoendereri topimu oo tomanye esida yago nere gose typhoid gose malaria nari agotwera emete. Kora iga papa. Bono gasi omosacha omonene ochi koebereria, kora eke, kora eke, rende ebesa ekomorenda nyagitari tari yaye, ene ebesa yane eh. Ntete kogenda ekiombe nkobesia ebesa moire nyagitari. Imagine nkomoira nyagitari, ebinto ariete tari mwane, ariete mwabande eh. Tiga nkondamokwanere eria kabere gose nanche moire nyagitari, omanyete lakini emechando eye nkoiretera, aro mwanchi, togende nyagitari rende gaki, togende aye. Nki kwamoete rangi? Ritoke. Nki kwa eh ndoche asante sokukwana. Oboba. Ritoke. Nki kwamobekerete ritoke ime? Ati bera sinaba richera buna are gaki sasa okimotige. Motige, motige pi. Okoigwa. Eh? Motige pi. Omanyete tomanyeti. Eh, Omanyete sasa tomanyeti. okoigwa. Omanyete okonyigwa. Eh. Kende obori ati bera sia ndimochaberi ning'o. Tagonkorera tagonkorera ebinto bino gose naki. Okoigwa. Nere kwasa ati bera ntango. Kumbe dakika nogotioka chinyama. Chinyama chiabanto okare koriba nonsi ase oki. Aye ebinto ebio Ara ntigere, ntigere mbwatoke, mbwatoke aye. Nonya abanto abamaete gokong'ainereria, ingo tiga chiperfume chioka naki antivirus yanyancherete. Eh. Tiga na tigana na omosacha one, tigana na antivirus, ase oki nakwanire iga. Aye gwaete gwagete omosacha oye egesire agakwa, omoboraka ore, tintageti koba moboraka. Tiga naragotebie iga, omokungu oria bochaberi nomobe. Omobe pi, titasoke agende pi. Nomobe, yaani naende anga akamani. Bono. Nomanyete akamani? Eh. Yaani ora engaki nere amoite iga iga ngachia kogenda gotema koingiria, gotema komanya ng'aki inki akomoboria. Ai. Na inche omanyete nataka kong'aka. Agaita antivirus, kwani abakungu baborete iga iga? Yaani egento. Tanya korora, tanya korora abakungu. Abakungu baragotatiga bono. Naende omogesi ba- omosubati oria ogotire, abwenerete gosoka. Okoro, Ere ase na egechando. okoro ng'a nakabwate eke, Abakungu aba nakabwate akariogo gete, lakini ntikoingiria efamiri yabo mono, Ah, etokoratigira tiga nchera abanto tiga bere bamanye. ng'aki, Tiga onye abanto bamanye. onye gakariete egiya akariete, Tiga abanto bamanye. namoseri bado agochia gotwa ng'a nasarigete onye gasarigete. Egento ng'angete omosubati oria abwate omonwa, naende akobwatia abasacha omanyete intwe basacha ntori kobwatigwa igo, goika omanye ng'a ntori kobwatigwa, obwo nobochinga naende oboche. Tintagete koba omobere gaki inde omoke, sika emiaka yao, ngwete gokoroka baba, ngwete gokoroka baba, sasa oki, inche nomochokoro ogo, tigana nomwana one, nonya tibera ase nomochokoro omosike. Otete koorokera omonto omosacha? Inche baba mbwate kwanza omo MC. Omo MC inki ogontokera omo MC iga? Yaani antivirus abwenerete konyuoma. Anyuome omokungu omong'ao. Omokungu omong'ao ori otakomokonya pi. Bono buna oroche omwaka oyo omuya ochakire iga. Namotebi, namotebi agasinya, lakini bono egento inche narora neke iga, ekero agoikera omorwani enchera enga buna eria, etakeire ate omosobo, gocha ate omosobo, achie na engoko, ne chimbata amo na enguru. Eh, Gocha eh. omosobo nkoiyio, aite aende asoke ang'ago, gose nabwate abana? Bono Gose ninde enkuku ne Ya, erite ya, ba- ya, ya. omwana oria bono achete nere. Nabwate omwana lakini bono takonyara koba gakogenda, Tiga achete nere, tari kogenda, tiga yaya, agende. neba gachete nere oyio na omwana, tiga abere iga lakini ento atakeire akore ate omosobo, arente enguru, tokore ekegusii kabisa iga, tomanye naki tokomo Naye tokobasonsorana. mogosore, Tiga tokore iga. Ehe. Toche tonyore omosacha o antivirus tokwane nere. Ehe. Abasubati aba echire abaya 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 iga iga. Naende bono omwaka oyo ogochaka achake na amang'ana amayia kera egento ekenyi, obogima bochake. Tata ntokorora omosacha ominto gakomia esiteri ekabuna eri, na intwe bono tonya gokora ng'a tonya gokoboka. No no no. Antivirus ase aria omokungu oyo. Lakini ekero akomoseria tindochi ng'a erichibu igiya. Gekogera ekero amoseriri, naende naro ache arente abuge ng'a otamire eke ekeobiri, amana korwa oumire enyang'au embe bono mono. Gochia amo narire iga, ekero kende ache akwanerwe iga obochaberia akwanerwe abere atato iga, karachenchi, Aye mbuya. ntokoigwana, aye ntokoigwana pi, tiga ninde nda chingoko chiane. Omwemcere nki nki okorigereria abana abake? Nkibabwate. Tigana na antivirus aye sika omosacha one, sika enywomo yane. Ase omwana omoke nere obwenerete gose. Eh, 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 esitonti baba, esitonti, genderera. Gose bono gwesibiri gwachire. Gwatige. Esitonti sasoki, inche nantagete mang'ana naye. Inche nekiombe nare gochia, esitonti. Lakini omosacha one nere omontigere, tigera antivirus inche ngogotebia sasoki. Banto mbabaete tigetete omosacha oo. Ekwang'aineti ng'a iga agetwe egesire ekari amarusu. Naende nakwao nakwamagete Nere egesire. tori gwesika. Esike! Nanyete Tori esike. gwesika. Takonya kominyoka abana abake. Onye tori gwesika. Rigia omosacha ekegori Tori kiago. gwesika. Tori gwesika. Rigia omosacha ekegori kiago Epochi aye. inse kona timbogori mbeka. Mbeka. Okoborete tiga ase. Yaani otete koiba abasacha b'abande, oibe baka ebibeti bi'abande, chibesa chi'abande. Esike. Yaani ore omobora kare bagogoisika otebe naki, nomobora kande tiga ng'a esike, noo okonya kominyokia abana abake ekenyoro. Anga korende epochi yao. Nkobogori mbeka. Eh, epochi yao mokoimokeria kera omosacha one ere motige, motige. Rigia abasacha bakoreng'aine, rigia abasacha ekegori kiabo. Eng'ombe eye, togosoka. Gaki, lakini omong'ina ong'ani iga kiakonya koirana na omwana omoke enchera omochokoro oo aye. Rero siku hizi omochokoro sika baba. Eh. Kogosika baba Bono, oretera na- na- naki amache. orachake gosika baba otaisigeti? Mwabusera enyomba. Ng'o okwabusera? Manya komochiera roche. Gwakorire antivirus buna emaid yao. Gwakorire antivirus buna omosacha oo. Antivirus na omochokoro omosike. Naye Inche nagera, inki nakorete? Keria Inki okorete naye nakorire? omaete. Okay, ninkora. Naye omaete. Inki togotiga antivirus ndarigie ekegori kiaye? Inche bono buna kwesabusiri ngai kwamotiga. Kwamoruga ii, kwamoroseria endagera. Eh, tagocha aragere bwosi mbuna kwamoete amatoke igoro akaroka akaroka akaroka. Gwesibi gwesabusiri bono oranchitere aba. Nyasae Ngai ngokoira kwamotiga. ngokoira nde ase chief. Ngai kwamotiga. Egasi yao nogokorektia abamura abasacha abasacha babande kinyoro. Tiga epochi inse mbogori mbeka ochake komboria amaswali para bono moga bono mambia bono gaki tari bobe lakini echabiri ominto gaki tari bobe na omwana ore inche na omonto omonene tari bobe lakini bono iga kwamoroseria endagera. Nkonya gwechandera Kwamoroseria. Nimoroserie naye ntamoro inki komoroseria. Enchara nkomoretere. Lakini abanto abanto bande abarogi, yaani abarogi, naende bakoro bakorokia abarogi bwabo mogaso igoro. Sasa okiesike, sasa okiesike, Rero nagotebirie iga, nakirorire, sasa okirigia omosacha okoreng'aine, tiga na antivirus, antivirus na omwana. Gose nabo naro omosacha oyo orenge Kenya more abwate gose nki aba. Tiga nindende, genda isiko aye Aye gochia. bana do, omonyare gosoro kogamba ebina rende? Genda gochia aria abwenerete aserie omokungu oria agende pi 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 pi. Na- Inche monyore. The- okay. Aye togokonya. Mwago nare kogenda gochia twende aye toike bono mwago tokwanere aye nare gokwana bono. Ninde mwane gose ng'ai kwaye ngochia? Mwago nare gochia. Mandasi nere tikaragenda. Aye tiga nyeria aye Inchuo bono tokong'anchera ndi. kwagenda Sawa ng'ano ne ributi. Alafu bono. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Omorigereria ase amang'ana y'ogosaseria na kororekana komesete kegima bosio bw'abande, richibu nerimo, Parlamax Executive Spa and Barber. Eke nekenyosi ase okogingerwa emetindo ao ao y'ekerero na kororekana komesete. Boigo mbabwate obokoreri bwa massage magega y'okogingerwa na gokorerwa steam bath. Bedicure na manicure, gose okoroisigwa chinchara chi'amagoko na amagoro na korusigwa risangwa riria riomire na ritari kororekana buya. Onye bwanchete goonchoreria etukia yao chirangi na kororekana nomong'uso kegima, ika Parlamax Executive Spa and Barber. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Kwanza Plaza rirongo ria kabere ase epara ya Kisii Migori Highway gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano na emo isano na isato eyemo. Parlour Max Executive Spa and Barber. Ekampani ya Davis and Shirtliff nigo yakorenteire chimashini ao ao chi'ekerero echiogotumeka ase emeremo yao. Ase obokoreri bwabo nigo bakoonia chipump chiria chiogotumeka engine naboigo echigotumeka estima. Nkoonia bare chiria chiogotumeka ase ogosiarera ebimeria amache mogondo chia sprinkler naboigo drip irrigation. Boigo mbabwate chipump chi'ogoaka amache korwa egesima, mbabwate chimashini chi'okonacha obonyansi, chigenereta chi'ebirengo ao ao, chisolar panels chi'ogocharge chibetiri na kogacha omorero, naboigo chiria chi'okobwatia amache. Mbabwate amariogo y'ogosibia amache y'okonywa, ebiabuso, na ebinto binde ebinge bigotumeka ase ogosibia eswimming pool. Nigo bakobeka chipump chi'ogoaka amache echio chigotumeka esitima gose esola korwa ase chiborehole gose ebisima goika ase etanki yao. Boigo ne chitaya gose ebirobo bi'ogotumia esola. Ekero kwagorire korwa ase bare, nigo bagokobogoria omosigo goika ase enka yao. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase ebara ya Hospital Road ang'e nebenki ya Credit ase roundabout ere ang'e na KTRH. Bakire esimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano na emo ibere isato isano na emo inye isano gose enoti ibere enoti isano na emo kianda isano na emo isano na isato eyemo isano na ibere mara kabere. Gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato eyemo, isano na ibere ibere. Gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato isato, ibere inye. Davison Shirtliff, ango y'obokoria emeremo bwao ase ogotumeka chimashini chi'ekerero. Chinyagetari nchiraroro. Korende Ram Hospital Kisii nebwate ebirenko bi'igoro bi'obokoreri ase obobwenia. Egati y'obokoreri babwate ng'amo na In and Out Patient, MCH Clinic gose Maternity, nabo ogokora consultation, mbabwate pharmacy, Ultrasound, CT scan, ngokora bare X-ray, dialysis, nkobwenia bare emechando y'amaino, naboigo amang'ana y'ebirore bi'amaiso, okobarwa ogoke gose okobarwa okonene, naboigo mbabwate obokoreri bw'ambulance chinsa emerongo ebere na inye. Mbabwate chinchera ao ao chi'ogoakanera, egati yabo chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Ase baria bagotumia NHIF tibari goakana besa chinde chia igoro magega y'okobwenigwa buna inpatient. Nabo okobatarera ase nyagetari yabo ya Ram Hospital eyio ere ang'e nekegambero gia Kisii Law Courts gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompyuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares, echio chire chibakuri chie chichoo, chisink, na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyere ase enyomba ya Old Sansora Building, ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ning'ore omokora buna Antivirus, Papa Antivirus. Ning'ore omotindu buna Antivirus, Papa Antivirus. Ning'ore omochancha buna Antivirus. Aye baba, yaani antivirus tari konywa chai ase eng'encho timbwati sukari, chitiganywa amache, ekero akorora ng'a su kera esukari etaiyo, nabo agosoka ng'a tiga nachi ko tiga nachi koria esukari. Nabo oranyore mwasase okiande chikonywa echae. Inche namache motamanya gonte ama motamanya gontebia ng'a nchae tantobera ase. Abanto bamanye obogima ng'e ngoetera, omonto amanye obogima amenyete, mbakongorora mono gokwana bo. Namache nkunywa gosamba bosa, omonto aragende eturungi. Mama. Mama. Wagantenyera. Inkobekerwa endagera nkori ngote omwana one ere ng'ai yabekerwa gaki omwana one gaki mama ominto mama ominto Karibu, karibu, nsesaranse. Karisaranse angogocha, acha ngokonye mpaka. Narosire aya. Mama nki kire ma? Emegati, Acha. sukari. Kire egento. Natete ko mwakonyora orogande. Kare kare Mwakonyora abwo nega. Ke ke ke. Mama. Namache nkunywa morero chae tindoseti. Timbwati. Kaikwire sukari. Timbwati sukari. Sukari naretire. Ah, Ke. Mama mbuya gwacha. Naki esuguku yao yarenge. Suguku yarenge niye. Nki kwariete? Niye. Gose nembori omwana anyenyete. Aye nari ng'ombe ta. Enabugete eng'iche riria mambia yaye, agantebia ng'a yaya kararie embori erare baka omotu. Nareta baka riyo twanekere, tona kwanekerera ebituma. Okariba kebirenge. Ki pi! Ana antebia ng'a okora pi! Omana kogenda bwoo. Omwaka mfukire bande Mwensi nabane lakini aye nare korota omanyete omwana one aye ki. Bochaberi ginkoroche omogoko ngosinkoerana bochaberi ginkoroche omogoko Ah wah. Baba mbuya gwacha tiga nkoerese bono aye are mochi tari ekenyoro gose omwana oke. Mwariete esuguku ere buya? Ah mbuya ntwarete esuguku buya. Etwani eri nanyenya. Twani eri mama twani twani yachete timanyeti ase yachete inche. Kwani inki kiare koira etwani? Tiga nkoerese bono. Indi nengasoka nkanikera ebituma nse abuya iga nkamotebia narenge nyomba nkamotebia tiga ng'ende roche nkoirana nde ng'ende etinga nsi nkorugere obokima rende. Ara nkorwa roche nkanyora ebituma mbiyo. Ebituma! Ati gochia rikori, nkanyora nkanyora omonto akantebia ng'a nere eh, nere obwate ebituma ne ne egunia. Gaki omwana otane gotiga tabia eri pi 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 Nyasae ore igoro. Tigana na ebituma bono, tigana na ebituma aye, chingoko chiane chiarenge isiko aa, chingoko nchi, nkomoboria mbu mara naki atebera ase kwarenge rende Nyasae one nyomba. chingoko chiane chionsi pi iga abanto nabo barie Christmas. Tari abanto, Nyasae one. tari abanto mama tiga nkoerese nkamoboria atebera ase chingoko kogora isiko aa ng'a naki chingoko chikochi gosigara ng'a yaya esese yao yonde matari. Ya mochumba. Esese ya mochumba yakwete riria omotienyi oria omokubi oria. Esese yariete. Bono tigara ne chisese aye. Aye bwana. Mama inche ngokora chikonda eye iga, nane oroche, nanyora ibere korwa aria isato korwa, nacha natunda. Naro na narosia endagera iga aria ng'a nkorosia endagera monto tari koria endagera nyomba. Omanyete ase akoragera, omanyete ase akoragera, mwasasoki. Mwasasoki! Gaki Nyasae one sasoki gaki Nyasae one, mwasasoki! Korera omogima, Igo. ombuete baka emiaka. Sasoki, sasoki nere obwate mwana o baba. Sasoki oitete omosacha oye agakwa, akamorimeria ring'ana riroba ime. Ontebia Gaki Nyasae one omwana one osirire gaki. Eh? Omanyete nkoboria antivirus buya naki ng'ai kwaraire igoro. Tagontebia mwasasoki. Akorara baka mwasasoki. Oche riria atindete, nario okonyora goteba sasoki, sasoki bwe misuri. Naki bwana? Emamba eye. Ah, gose mbugete mpoi? Aye ning'o tata? Ekenyoro? Aya bwana. Riori na amashamba okamenyete noranka abori. Nomanyete? Ng'aki rende gwaikire aiga mambia iga? Eh. Obwekenyoro aa okagora baka egari totakomanyeti. Sasoki, sasoki we msuri, sasoki. Amaete bakana sasoki we msuri. Eh, ng'a sasoki ongeza. Baba ki ngosoka gochia omonto oyogontebia naki, ochaberia naki ogoisiga, Lakini amaene baba omwana oitente amaguta, nogokwana. kwarosia ebiara, antivirus kagundete. Mama tiga ngotebie, tiga bono nkwe bono. Kwani nere okomoira omosukwe? Nkomobekera mpaka amache egari omoika omoika ota otamoma gwatonte ng'a aoboete amache eh, aria naro amakongu goetera mono. Aya, leave that aside mama tiga bono nkoerese amang'ana ande, noche nyagosira, kumbe antivirus ne chisuti chiaye abangerete ng'a nyagosira agokwa, chisuti atete bono, nkamotebia tandetere chisuti chiomo chiomonto osirete nyomba. Ki omwana one ochandekire gaki? Gose omwana oyo agonchandera korwa abakabaka obogotu? Arokire bono. Eh? Arokire. Ntare gotigara bw'enyaroka yane nina konyenyerwa chimbori na endagera. Nagochibona nyore omonto ngokwana nere ase eng'encho stress yang'etire chia omosacha oria yaya mama aye igo tiga bono ngote mama inche ngwakera mama esimi Mombasa namotebia mama nitumie kitu fulani nitumie kitu fulani twacha twaragera mama ominto tamanyeti tamanyeti obogima amenyerete aa tamanyeti pi. Korero nang'akera kwansa esimi chusi. Karatira na na esimi ngatebia antivirus naki omanyete antivirus mama nkorosia endagera nabeke inche inche ngokora egasi na natonda nakora kera egento nabeke endagera antivirus omo omogwete ochaka ko ko kobeta omwana ebichera ng'a unakula chakula mingi unakula naende inche ndoseti endagera inche inche ngorete endagera ng'a unakula chakula mingi nkagechi Igo naki kwamoirera? Eh, nkaira omwana Mombasa. Igo omwana tariareti nere Christmas iga? Ariere Christmas ente naende noroche buna abanto ba marani naende noche story eye yasoka inche yaani ng'obwete inche aa. Gocha goritigana abanto ba aa omanyete marani tari ng'a gose ninche inde igaa marani bono oroche ng'a Tari ng'a mbobe yaya inche obuya ninywomire marani naende ng'a accepteti abanto bamanye ning'anchete abanto ba marani lakini egento eke kiaba moiso onde yaya Eke kia moiso onde aye nekia ekiabachiroche batigane. Lakini omanyete amanyinga naye amabanto ba marani Tosoe gochinyomba Mwana one tinkoba lakini igo intwe baba. totoria antivirus gaki omokwanere buna omoibori gaki motebie sasoki saso atigane amang'ana a sasoki kong'anchete mama aye nkorere favor. Noroche buna togotamboka omwaka iga, ntagete atamboke kare omoyia, tochake omwaka fresh na amang'ana amayia. Ndizi TV.